Salam alaikum. Donc voilà, je viens aujourd'hui faire une toute petite vidéo. Donc ça va être un hommage à Monsieur Takfarinas. Oui, je dirais bien monsieur parce que d argaz. Mačči am widak i yebɣan ad t-mesxen. De toute façon, répondez-awen, dinni-awen que ça fait 30 ans aql-i sur la scène artistique. 30 ans, netta yessufeɣ la chanson kabyle. Yessufeɣ-itt à l'étranger, partout dans le monde. Il est reconnu par tout le monde. Ça fait 30 ans netta ixeddem. I kunwi d acu i txeddmem? Tura n'importe qui ass-agi ad irfed le drapeau am ufurciḍ, ad inɛel akk argaz nniḍen i yeddan ar yid-s. De toute façon, kif ay d-yenna Takfarinas, aɛṭik ṣṣeḥḥa, k-ibarek Rebbi. De toute façon, ay d-iniɣ, wigini, c'est une minorité. De toute façon, même deg tmurt, ur nsell ara s yis-sen. Tna tčewčewen kan dagi soit sur internet, neɣ tna deg Paris, parce que sɛan lekwaɣeḍ, ad n-tafeḍ refden les drapeaux s sunat. Fercen, ad n-tafeḍ ttɛeggiḍen. Wama deg tmurt, yiwen ma yesri yes-sen. Ad n-tafeḍ tčewčiwen tout le temps sur internet. Maɛlic. Donc, je voulais rendre hommage à Takfarinas, i k-d-iniɣ aɛṭik ṣṣeḥḥa, on te remercie beaucoup. On n'oublie jamais, on n'oubliera jamais donc ce que tu as fait, ce que tu as donné pour la chanson kabyle et la chanson algérienne en général. Donc, tu as toujours été un ambassadeur pour la chanson kabyle, pour la chanson algérienne, pour la culture. Aɛṭik ṣṣeḥḥa, kečč d argaz uneṣ, ak-d-ɛawdeɣ. Ad iḥrez Rebbi yemma-k. Awal i d-nniɣ akken f yemma-k, ad iḥrez Rebbi yemma-k, d aya i k-d-iniɣ. Ad iḥrez Rebbi akk tiyemmatin, irgazen n Leqbayel iḥurriyen. Mačči d wigini i ttceyyiten akk i l'Occident bac ad awin l'autonomie. Tenna-d wa yettruḥ ad iceyyet i Marikan, tikkelt ttceyyiten i Lisraɛil, tikkelt ttceyyiten i l'Union européenne, kul tikkelt i menhu. Ṭṭal kan tura, ad ẓedmen f lɛibad, ad k-qqaren, ad ẓedmen fell-asen, ad ten-rren, ad ten-swesxen merra, ad sen-sxeṣren lehdur, ad ten-insultin, ulac ayen ur sen-qqaren. À part nutni deg Fransa, ad tafeḍ tčewčiwen, qqaren le FN c'est des racistes, le FN c'est des fascistes. Tugadem, tugadem f umkan-nwen, yak. Tugadem ad ken-id-qerqren, ha? De toute façon, xedmet ayen i wen-iɛeǧben. Ad teqqimem toujours c'est des étrangers. Xedmet ayen i wen-iɛeǧben. Mais bien sûr, après, tesseḥqarem aytmaten-nwen, aytmaten-nwen yeshel fell-awen. Parce que devant ssyad-nwen, tettuɣalem d les toutous. Neẓra-t, c'est pas la peine, quoi, c'est pas la peine ad nkemmel lehdur f annect-agi. A Takfarinas, aɛṭik ṣṣeḥḥa. On te soutient. Nɛid, c'est une minorité. La majorité silencieuse, ouais. C'est bien le cas. La majorité silencieuse, elle te soutient. Anda i tebɣuḍ truḥeḍ tɣenniḍ, aql-aɣ yid-k. Les Kabyles akk atni yid-k. Que ce soit deg l'étranger neɣ deg tmurt. Ma truḥeḍ ar tmurt ulac fell-as, je vois pas quel lɛib. Tenniḍ-d ruḥ ad tvotim, bṣeḥ ça ne t'engage que toi. Où est le problème? Je vois pas kini iwacu. Deg le monde entier, les artistes ad d-ɛeddin, ɣɣaren-d votit fagi, votit fagi, votit. Kra k-qqaren, ṣṣḥab i d-iɣɣaren le boycott, ur ttɛeddan deg la télé. Eh, depuis quand les boycotteurs ttɛeddan deg la télé? Yella kra n wass ad kečč deg BFM TV neɣ deg télé, neɣ deg France 24, kini ay ḥedd boycottit? D lekdeb, c'est de l'impossible. Tura ttfen tizbiwin i k-qqaren, wihin tihina. Kečč d argaz a Takfarinas. D argaz uneṣ, parce que déjà, teɣriḍ-d. Donc, t'as fait, qui pour moi, hein, qui personnellement pour moi, t'as fait ton devoir, parce que kečč tḥusseḍ belli il a un danger. Bon, wigini, ils arrivent pas à voir le danger, la relève. Ttnezzihen France 24 i télé, d acu, il gobe tout, il gobe akk ayen i sen-telḥeq France 24. Kečč tfehmeḍ, teẓriḍ ailleurs d acu i izemren ad yeḍru, c'est quoi le danger pour l'Algérie? Parce que wigini bɣan kan ad ɣ-ḥebsen deg les 3 mètres carrés i nesɛa deg tmurt n Leqbayel. Voilà. D ayen i bɣan wigini. Neɣ kečč d argaz uneṣ, t'as fait ton devoir. Teɣriḍ-d i lɛibad. En plus, tenniḍ-t-id s nneyya-k. Yeffeɣ-d seg wul-ik akken i d-tenniḍ akkenni. D acu ara k-iniɣ, wigi k-yeqqaren akka demander pardon, je les envoie au diable. Vous ne représentez personne. Hedret kan f yiman-nwen, ur heddret ara f le peuple kabyle. Parce que personne ne vous a mandaté. Personne ne vous a mandaté, hedret kan f yiman-nwen. Bon, je perds du temps, hein, f lɛibad-agi. A Takfarinas, yeɛṭik ṣṣeḥḥa gma. On est de tout cœur, pardon, avec toi. Akken i k-nniɣ, anda i truḥeḍ d tamurt-ik, anda i truḥeḍ aql-aɣ yid-k, on te soutient. Bon, ça va rapidement passer, teẓriḍ. De toute façon, akken i k-yenna yiwen, donc, akken i k-yenna Sali Ekolo, donc, que je remercie d'ailleurs, et tous les amis, donc, qui vont faire des vidéos ou qui ont déjà fait des vidéos pour te soutenir. Akken i k-yenna, de toute façon, aca les grands i ixeddmen akka. Tɛedda f Meɛṭub, tɛedda f Ayt Mengellat, atan tɛedda fell-ak. Donc, le fait que t'as dit annect-agi, ça se voit belli tesɛiḍ, enfin, le fait que y a eu tout, amek i s-qqaren akken tura? Le fait que y a eu annect-agi akk lberwi-agi merra, parce que ça se voit belli tesɛiḍ lqima tameqqrant ar les Kabyles akked les Algériens. Voilà. A Takfarinas, aql-aɣ yid-k, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Neɣ ad iḥrez Rebbi yemma-k. Voilà. Ad k-tt-iḥrez Rebbi, ad k-tt-yeǧǧ Rebbi. Ad yesseɣzef Rebbi deg leɛmer-is. Ur ẓriɣ ara ma tella, ma temmut, ad tt-yerḥem Rebbi. A Takfarinas, courage, aql-aɣ yid-k. Bon courage, on te soutient. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa pour tout ce que tu as fait. Imala, kini, ad iɛin Rebbi. Ma d widak nniḍen, tzemrem ad tkemmlem ad tesgrefem. Parce que yiwen ma isell-awen, tesgrefem weḥd-wen. De toute façon, akken i s-qqaren, les chiens aboient, la caravane passe. Takfarinas, bon courage. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa encore une fois. Aya, ssalamu ɛlikum.